أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها
وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is the infinite mercy of Allah subhanahu wa ta'ala that once again He has blessed us with the day of Friday, that day when we spiritually rejuvenate our hearts by the recitation of Surah Al-Kahf. It is that day when physically and spiritually we present ourselves in the best possible state. We wear our cleanest clothes, we remove unwanted hair, unwanted nails from our bodies, we apply ether to our bodies, we ensure that we look in our best possible state. It is on this day that we send salawat upon the Messenger alayhi salatu wassalam. Yet at the same time, in these difficult, in these testing, in these unprecedented times, there is one great favor of Allah subhanahu wa ta'ala that again has been deprived from you and I, and that is doing the ziyarah of the ahabbul bilade ilallah, the most beloved of places of Allah subhanahu wa ta'ala, which is the masjid. That Friday is synonymous with attending the house of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala alleviate our sufferings in these difficult times. May Allah subhanahu wa ta'ala return our hearts physically and spiritually to the masajid as soon as possible. May Allah subhanahu wa ta'ala raise the darajat of all of the Muslim shuhada who have passed away owing to the pandemic of coronavirus. Ameen. Bijahi Taha wa Yasin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.
Inshallah ta'ala, very briefly, what I would like to do on this day of Friday, the most blessed of all days, is raise a point which I think most people have at some point or another through the last month or so thought about, that with the appearance of this pandemic of coronavirus, one important spiritual question that many people are asking is that what is exactly going on? What has Allah subhanahu wa ta'ala done to you and I? And in particular, is this a punishment from our Lord? Or is this a means of testing from Allah subhanahu wa ta'ala? And as you can imagine, that this is a very, very crucial and important question. If we are to interpret what is going on in this current climate as a punishment from our Lord, then there are serious repercussions because of that. That we have to look at ourselves and correct our behavior. That it is the worst possible situation to find ourselves, that our Lord, He is punishing us from up above, and He is punishing us in a very, very severe way. Yet, if we are to interpret what is going on right now as a test from Allah, as an imtihan, then Allahu Akbar, this is the complete opposite, and this is the complete other side of the spectrum. No longer are we seeing that Allah subhanahu wa ta'ala is displeased with us. If we are to interpret everything that is going on right now as an imtihan, as a testing, then subhanallah, this means that Allah subhanahu wa ta'ala is removing sins from us. He is purifying ourselves. That He is testing us, and He is inflicting upon us something which He has put His most beloved men through as well. The Anbiya Kiram, the Awliya Kiram, who themselves went for the most testing of Allah subhanahu wa ta'ala. So this is a very serious question. What exactly is going on right now? Is this an azab from Allah, or is this an imtihan? To the best of my ability, what I would like to do is to read to you and to interpret to you two beautiful verses from the Holy Quran. And I hope that inshallah ta'ala that will give you and I a moment of reflection to ourselves understand and reflect whether this is a punishment from our Lord, or whether this in reality is our test from Allah subhanahu wa ta'ala. What you will find with both of them is that to a large extent, whether this is a punishment, whether this is a test, it is in our hands. It is how we react to it. So inshallah I will read two verses from you from the Holy Quran. Both of them mention khawf and ju'a. Khawf means fear. Ju' means hunger. And I will recite to you the first verse, which is to be found in the 14th para. Allah subhanahu wa ta'ala says, Bismillahir Rahmanir Rahim, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Allah, who provides the best of examples, in this particular verse He talks about a town, a community, who alhamdulillah through the grace and karam of Allah, they were experiencing peace. They were content, mutma'inna. They had tranquility. يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ. They never had a problem with wealth. Wealth was coming to them, rizq was coming to them from each and every possible corner. So this town, they had no complaints whatsoever. They had everything coming from Allah subhanahu wa ta'ala. But there was one serious mistake that they made. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ. Despite the fact that Allah had granted them security, He had granted them peace, He had given them rizq and provisions from each and every corner, these same people, they denied and turned away from the favors of Allah. They did not say Alhamdulillah. They did not thank their Lord. They showed arrogance instead. They assumed that this rizq and this security was through their own efforts. They didn't see this as a gift from Allah subhanahu wa ta'ala. So what did Allah do to these people? فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Allah subhanahu wa ta'ala sent down khawf, and He sent down hunger to these people, purely because of
their attitude of denying the favors of Allah. So in this verse, what we learn is that a punishment came down from Allah subhanahu wa ta'ala to this community. And this punishment came in the form of fear and in the form of hunger. Importantly, why did it come down? فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, because they did not show gratitude to the favors of Allah subhanahu wa ta'ala. So from this verse we learn that if you are experiencing fear and you are experiencing hunger, then one of the reasons that is happening to you, and one of the reasons why this is considered an azab, is when you do not thank Allah subhanahu wa ta'ala and you do not turn to Him. The second verse that I want to read, and again Allah subhanahu wa ta'ala mentions these two same things. Again He mentions khawf, and again He mentions hunger, ju'. A verse that you are all familiar with. Allah subhanahu wa ta'ala says, Bismillahir Rahmanir Rahim, وَلَنَّبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. In this verse, Allah subhanahu wa ta'ala is telling the believers that certainly I will test you. Meaning this is an imtihan now. And what is He going to test you with? It's a five-fold test. And then for our purposes, the first thing that Allah subhanahu wa ta'ala mentions is that He mentions fear and He mentions hunger. The same thing that is mentioned in the verse from the 14th surah. But now this is not a punishment anymore. Now this is not an azab from Allah subhanahu wa ta'ala. Rather it is an imtihan, which is a blessing from our Lord. What is the difference now? وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Because these same people, when they went through fear and when they went through hunger, they had patience. They had tawakkul upon Allah subhanahu wa ta'ala. They turned to their Lord. They performed sajda for Allah subhanahu wa ta'ala's sake. So subhanallah, for them, this is not a punishment when they experience fear and hunger and shortcomings and blows to their wealth, to their jans, to the fruits around them. This was not in any way a negative thing. Rather, it was a means of the forgiveness of their sins. So two verses, contrasting by nature, united by the fact in both of them, Allah subhanahu wa ta'ala mentions fear and hunger. Yet for one group of people, it became a punishment, purely because they did not turn to Allah and they did not thank Him. But that same two things, the ju' and the khawf, when it fell upon those people who had patience, those people who turned to Allah, those people who in those same set of verses, ista'inu bis-sabri was-salah, sought help from their Lord through the means of patience and through the means of performing salah, Allah subhanahu wa ta'ala turned this into something beautiful. So this is a time for you and I where Allah subhanahu wa ta'ala is testing the mu'mins. He is seeing how strong our faith is. And rest assured and glad tidings to you and I that when Allah subhanahu wa ta'ala tests His believers, He is showing karam upon them. He is showing rahmah upon them. And each and every moment and each and every difficulty, anguish, pain and anxiety they go through, Allah subhanahu wa ta'ala will not let that suffering go in vain. He is forgiving some of our minor sins because of that. May Allah subhanahu wa ta'ala enable us all to pass through these difficult moments with sabr, with patience, with tawakkul upon Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala enable these sensitive times to be a means of our forgiveness. May Allah subhanahu wa ta'ala alleviate the sufferings of all Muslims throughout the world. May Allah subhanahu wa ta'ala raise the darajat of all of the Muslims who have passed away because of coronavirus. Ameen. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نحمده ونصلي على حبيبه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم آمنت بالله صدق الله العظيم. Respected elders and my dear brothers in Islam,
Today I'll share one hadith of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Hazrat Habban radiyallahu ta'ala anhu narrates that a person came to Rasulullah alayhi salam and asked, Ya Rasulullah alayhi salam, should I spend 1/3 of my time sending blessings on you? And Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam said, if you desire. Then the person asked that should I spend 2/3 of my time sending blessings on you? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam said yes. Thereafter, the person said, I will spend all my time sending blessings on you. And Prophet sallallahu alaihi wasallam said, if you do that, then Allah subhanahu wa ta'ala will make you successful in both worlds. Subhanallah. My dear brothers in Islam, just look at the enthusiasm and fervor of the companions of Rasulullah alayhi salam. Their desire was to spend all their available time in sending blessings on Rasulullah alayhi salam. This desire of this companion pleased Rasulullah alayhi salam so much, and he proclaimed that if you spend all your available time in spending blessings on me, then Allah subhanahu wa ta'ala will make you successful in both worlds. Respected brothers, if we want to be successful in this world and in both worlds, then we must not spend our valuable time doing useless things. Rather, we spend our time sending blessings on Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Inshallah, all our problems will be solved in this world and the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us all to recite blessings in abundance. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Mawlana Muhammadin wa barik wa sallim. Sallu alayhi salatan wa salaman alayka ya Rasulallah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala durud paak ki barakaton ke sadke उम्मत मुस्लिमा पर रहम फरमा, करम फरमा। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की नाल मुक़द्दसा के वास्ते या अल्लाह मुसलमानों पर रहम फरमा, करम फरमा। मुसलमानों को इज़्ज़त की ज़िंदगी और इज़्ज़त की मौत अता फरमा। हम तमाम से इस मर्ज़, इस वबा या मराज़ को मौला तो दूर फरमा। मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़, अमन व आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फरमा। बिलख़ुसूस हमारे उलमाए उम्मीयीन और उलमाए इल्लीयीन का मौला साया हम तमाम के सरों पर तादेर कायम और दायम फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود لاکھوں سلام۔ جنوں ملائکے تیرے غلام، سب سے سوا ہے تیرا مقام۔ جنوں ملائکے تیرے غلام، سب سے سوا ہے تیرا مقام۔ یاسین و طٰہٰ تیرے ہی نام، لاکھوں درود لاکھوں سلام۔ خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود لاکھوں سلام۔ عرش بری
تک چرچا تیرا، شمس و قمر ہے صدقہ تیرا، عرش بری تک چرچا تیرا، شمس و قمر ہے صدقہ تیرا، اے ماہ کامل حسن تمام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، سب کو میسر ہو یہ مقام، پہنچے مدینے بن کر غلام، سب کو میسر ہو یہ مقام، پہنچے مدینے بن کر غلام، پڑھتے درود اور پڑھتے سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، تیری ثنا ہے میرا نصیب، قربان تجھ پر جان ادیب، تیری ثنا ہے میرا نصیب، قربان تجھ پر جان ادیب، تجھ پر تصدق عالم تمام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام، خیر البشر پر لاکھوں سلام، لاکھوں درود اور لاکھوں سلام۔